Diolch am ymuno â podcast Parc Genedlaethol Eryri. Heddiw rydyn am daro golwg ar gynllun newydd yn ardal y Carneddau, Partneriaeth Dirwedd y Carneddau. Beca Roberts ydw i, swyddog ymgysylltu cymunedol i'r Partneriaeth, a byddai'n cyflwyno'r gynllun yn bras ac yn holi 3 o westeion sydd yn ymwneud â'r cynllun. Gyda cymorth Cronfa Dreftadaeth Loteri, mae Partneriaeth o sefydliadau yn cyflwyno cynllun 5 mlynedd i helpu pobl i ddarganfod, amddiffyn a dathlu y Carneddau. Mae Partneriaeth Dirwedd y Carneddau yn gasgliad o sefydliadau sydd wedi dod ynghyd dan arweiniad awdurdod Parc Genedlaethol Eryri, wedi datblygu cynllun i helpu hyrwyddo dyfodol cadarnhaol i'r Carneddau. Wrth raidd y cynllun, mae gweledigaeth i helpu cynulleidfa mor eang a phosibl i ddarganfod, gwarchod a dathlu y Carneddau. Y gwesteion sydd yn siarad heddiw ydy Dr Marian Pai, sy'n arwain ar y cam cyflawni o'r cynllun. Yna byddai'n holi John Roberts, archeolegydd Parc Cenedlaethol Eryri, sy'n arwain ar sawl brosiect o fewn y cynllun. Ac yn olaf, byddwn ni'n sgwrsio efo Abi Edwards, ceidwad y Carneddau. So dwi'n eistedd yma'n reithiol gyda Dr Marian Pai sydd yn arwain ar y cam cyflawni o gynllun Partneriaeth Dirwedd y Carneddau. Dros y blynyddoedd nesaf, mi fydd Marian yn gorchwilio rhaglen o 24 prosiect a chefnogi'r tîm ac y partneriaid i gyflawni amcanion y cynllun. Mae'n swnio i fi fel fod chdi a'r tîm am fod yn brysur iawn, Marian. Fedri di roi trysolwg o'r cynllun iddyn ni? Of course. So fi fydden ni brysur iawn. So mae'n cynllun eitha eang fel ti wedi sôn yn barod. So cynllun 5 mlynedd ydi hwn. Wedi cael ei gyllido yn rhannol gan Cronfa Dreftadaeth y Loteri. So da ni wedi cael grant o 1.7 miliwn i helpu ni yn y bôn i helpu bobl gwarchod, dathlu a darganfod yr holl bethau sy'n arbennig amdan y Carneddau. So, be fydden ni'n neud dros y blynedd nesaf gyda help 23 o barneriaid i gyd efo'i gilydd. Ydy cyflawni rhaglen o brosiectau fydd yn helpu ni wneud hyn. So mae yna amcanion craidd i'r cynllun. Mae heina ydy i helpu i warchod cynefinoedd a rhywogaethau prin a nodweddion archeolegol pwysig yn yr ardal. So fydd yna lot o brosiectau fydd ni'n neud i helpu gyda hyn. So pethau fel plannu coed a grychoedd a gael gwarad o rhywogaethau ymledol, math yna beth, a cofnodi nodweddion archeolegol pwysig. Fyddwn ni hefyd yn trio cadw traddodiadau a gwybodaeth a enwau lleoedd am y tirwedd yn fyw. So un o'r prosiectau eitha cyffrous ydy i wneud cyfres o ddigwyddiadau hefo pobl sy'n byw a gweithio yn yr ardal i cofnodi i hanesion a stories nhw, really. Byddwn ni hefyd yn annog defnydd tir cynaliadwy, so gweithio hefo grwpiau ffermio a grwpiau pori a ballu yn yr ardal i trio helpu rheoli'r tirwedd ar raddfa eang mewn ffordd sy'n cefnogi ecoleg yr ardal. Ac un o'r pethau bwysicaf yn yr cynllun ydy helpu i ystod eang o bobl a cynulleidfaoedd i gallu cymryd rhan, rhoi rhywbeth yn ôl a dysgu sgiliau a just dathlu really yr holl bethau fel dwi'n dweud sy'n neud yr lle mor arbennig. So mae yna rhaglen craidd i'r cynllun a fel
trwy dy rôl di, rili Beca, di gweithio efo cymunedau na. Bydd gennym ni grantiau cymunedol i bobl gallu wneud bob math o brosiectau i helpu pobl i cysylltu efo'r tirwedd. So brosiectau fel llesiant, celfyddydau, dysgu sgiliau ar agored, bob math o bethau. So ie, brysur iawn. Waw, ie. Swnio fel bod o'n gynllun mawr iawn felly. A ti wedi deud yn barod, mae yna 23 o bartneriaid yn rhan o'r cynllun yma. Ti'n gallu deitha ni pwy arall sydd yn rhan o'r cynllun? So, awdurdod Parc Genedlaethol Eryri sy'n arwain ar y cynllun, a wedyn mae gennym ni 4 partner arall craidd wedyn, so Cymdeithas Eryri, Cyfoeth Naturiol Cymru, yr Ymddiriedolaeth Genedlaethol a Cadw. A wedyn mae gennym ni nifer fawr o bartneriaid eraill wedyn yn y Partneriaeth ehangach sy'n helpu ni gyflawni ar y prosiectau. A maen nhw'n cynrychioli yr sector awyr-agored, y trydydd sector, just bob math o fatha diddordebau gwahanol sy'n cynrychioli'r tirwedd mewn ffordd. Gwych. A mae gyd o'r sefydliadau yma wedi dod at ei gilydd felly i edrych ar ôl y carneddau ar gyfer y dyfodol. Ond pam y carneddau? So, wel, fel dwi wedi deud, so mae yna lot o bethau arbennig am yr ardal, a swn i deud pam yr carneddau yn benodol ydy, dwi'n meddwl mae'n deg i ddeud fod eich mae'r ardal o fewn yr Eryri eich di heb di gael y sylw mae'n heiddi efallai. So mae'n bwysig yn rhyngwladol o safbwynt natur yr ardal, so mae dros hanner yr ardal o dan di gael ei dynodi am nodweddion bai amrywiaeth. Ac hefyd mae'n bwysig o ran archeoleg yr ardal. So mae yna dros 2,000 o safleoedd archeolegol pwysig yn yr ardal, dros 100 o henebion cofrestredig. So mae'n gael ei adnabod yn rhyngwladol o ran ei pwysigrwydd, ond bo'n deud eich o ran ei reolaeth ac just ymgysylltu pobl efo'r hyn sydd yn y tirwedd, eich angen dipyn bach mwy o sylw da ni'n meddwl. A rhywbeth arall i ddeud hefyd ydy mae'n ardal, yr ardal mwyaf o tir uchel parhaus yn Cymru a Lloegr. So, a mae hyn wedi creu fatha amodau eitha garw i rhywogaethau cynefinoedd gallu datblygu. So, mae hyn yn golygu mae'n catraf eitha pwysig i lot o cynefinoedd prin. So, enghraifft, rhostir y mynydd neu tundra Prydain fel mae pobl yn adnabod o. Mae rhyw 2 treian i gyd o'r rhostir mynydd yng Nghymru yn y Carneddau. So mae'n cartref bwysig i lot o bethau, sy'n ei dweud, sy'n werthu amddiffyn a'i dathlu. Ie, ti'n swnio'n angerddol iawn amdan yr ardal, a dwi'n gwybod bod gweddill y tîm hefyd, a rhywbeth ti wedi bod yn deud ydy bod chi isio dod â mwy o bobl i fwynhau a deall yr carneddau ac i fod yn rhan o'r cynllun. Ond fel da ni gyd yn gwybod, mae Covid-19 wedi dod ar draws hynny i gyd. Felly, sut mae'r cynllun wedi ymdopi gyda y cyfyngiadau yma? Wel, mae wedi bod yn challenge. Mae pawb wedi gorfod addasu y ffordd maen nhw'n byw a gweithio. So, dwi'n meddwl, mae'n ddeg i ddeud, mae wedi bod tipyn bach o adjustment period yn y misoedd gyntaf yr cynllun yn bendant. So mae'r tîm wedi gorfod dysgu gweithio'n hollol rhithiol. So, erbyn hyn, dwi'n meddwl, just about, mae pobl wedi dod i arfer, dwi'n meddwl, efo cynnal cyfarfodydd yn rhithiol y math yna beth. So, o ran fatha gweithdrefna'r cynllun a gallu fatha paratoi a cynllunio math yna beth,
da ni wedi addasu, ond sy'n ni'n deud mae'r un o'r challenge'au mwyaf ydy sut ydyn ni'n parhau i gallu ymgysylltu hefo pobl a gallu dathlu yr holl bethau amdano y Carneddau. A o gwirfoddoli, mae gwirfoddoli yn rhan eitha mawr o'r cynllun, so mae hynna wastad yn mynd i fod yn beth anodd tra mae'r cyfyngiadau yn ei lle. So mi ydyn ni, swn i'n deud un peth, un mantais o gael yr cyfnod yma lle da ni wedi gallu fatha mynd allan yn syth a math yna beth ydy, mae wedi rhoi cyfle iddyn ni just rhoi gallu paratoi'n iawn, so pan mi fydd ni mewn sefyllfa lle da ni'n gallu gael grwpiau tu allan neu grwpiau bach math yna beth, byddwn ni wedi paratoi a byddwn ni'n barod i gallu gwneud hynna, a dwi'n awyddus iawn fod mae'r fuan o da ni'n gallu gwneud o'n saff, fod da ni yn gwneud hynny, a dwi'n gwybod mae lot o partneriaid yn awyddus iawn i wneud hynna hefyd, a dwi'n meddwl mae cadw pobl yn saff ac yn iachus yn beth andros o bwysig, ond dwi'n meddwl mae rhoi cyfleoedd i bobl gallu gwneud pethau yn yr awyr agored yn rhan o hynna, so dwi'n felly fod da ni'n gwneud pethau o fewn y cyfyngiadau, a sicrhau bod pobl yn teimlo'n saff wrth wneud o hefyd, dyna mae mi fydden ni'n gwneud. Ond wedyn, yn y cyfamser, da ni wedi gorfod adolygu'r cynlluniau trwy'r holl cynllun really, i trio feddwl am, be fedrwn ni wneud. So, mi nathon ni cynnal lansiad rhithiol yn llwyddiannus, oedd bron i 200 o bobl fynychu. So, dwi'n meddwl sa'n ni wedi gallu wneud hynna os sa'n ni wedi wneud y digwyddiad mewn person. So, mae hwnna wedi bod yn peth eitha positif. Ti wedi bod yn cynnal y digwyddiadau'r Caffi Carneddau yn eitha gyson. Dwi'n meddwl sa'n ni wedi bod yn wneud hynna allan yn y gymuned ar y ddaear bysan, os da ni ddim yn y sefyllfa yma, ond dwi'n meddwl eto mae'n mantais trwy gallu gwneud pethau'n rhithiol, lle does da ddim cyfyngiadau ar bobl i gallu mynychu digwyddiadau, os maen nhw fel, dwi'n meddwl, gofal plant, neu yn gallu teithio ar ardal, neu be bynnag am be bynnag reswm. So ie, dwi'n meddwl, da ni'n gallu addasu pethau, mae'r rei pethau fedrwn ni just ddim, so mae'n just matter o just bod yn barod i ni mor fi yna fedrwn ni, really. Ie, a mae goresgyn heriau i weld yn rhan mawr o'r cynllun yma, anyways, mae yna lot o heriau yn gwynebu ardal y Carneddau, does? Wyt ti gallu mynd i fewn, mwy fewn i beth ydy'r heriau yna? Ie, so, wel, fel unrhyw tirwedd pwysig, mae newid hinsawdd yn rhywbeth sy'n effeithio ar bob ardal yn y byd. Really, so mae hwnna'n wastad yn beth sy'n her a sy'n rhywbeth mae rhaid iddyn ni ffeindio ffyrdd o addasu a sicrhau fod mae cynefinoedd ni a'n tirweddau ni yn wydyn, so mae hwnna'n her mawr, mae rhaid iddyn ni wynebu yn yr ardal. Mae llygredd atmosferic hefyd yn rhywbeth sy'n effeithio ar yr cynefin rhostir mynydd, fel ni'n sôn amdano yn benodol. Mae rhywogaethau ymledol, mae yna lot fawr o hynna yn yr ardal sydd angen gael ei rheoli a sy'n gweithio allan bai amrywiaeth pwysig. Just y ffordd mae'r tir yn cael ei reoli hefyd, hwnna gallu bod y ddau ffordd, os rhywbeth ddim yn cael ei rheoli digon efallai, mae angen mewnbwn dyn i trio sicrhau fod mae'r balans yn cael ei dal yn y tirwedd, so hynna sy'n ni dweud ydy'r prif bethau ar safbwynt yr ecoleg a be amrywiaeth yr ardal. Ond hefyd yr archeoleg hefyd, achos pethau fel mae yna lot o blanhigion lle, os ddim digon o bori a rheolaeth yn digwydd yna, maen nhw'n gallu cymryd dros rhai'r ardaloedd
archeolegol bregus yma. So hynna di brif bethau. Wedyn hefyd, swn i'n deud, mae yna risg mawr fod da ni'n colli gwybodaeth traddodiadol am y tirwedd, achos dy jyst ddim yn cael ei recordio. So dwi'n sôn am yma am pobl sy'n adnabod, sy'n gweithio byw, sydd wedi bod yn gweithio byw yn y tirwedd ers degawda. A mae'r poblogaeth ffermio yn enwedig yn yr ardal yn gael yn hyn, mae yna llai o bobl yn gweithio ar y tir. So mae'n bwysig bod da ni'n recordio'r straeon na a'r wybodaeth na sy'n rili dod ar tirwedd yn fyw. Swnio'n ddifyr ofnadwy a edrych ymlaen rili i weld beth sy'n dod allan yn wedig o'r agwedd hel enwa lleol a ballu o'r cynllun yma. Dwi'n gwybod bod chdi yn byw yn ardal y Carneddau, Marian, felly mae gennych chdi extra connection i'r ardal. Ti'n gallu deithio ni lle di dy hoff le di yn y Carneddau? Os ydych chi'n rannu. Hwna'n un anodd. Os ti'n gorfod dewis un lle, so Gerlan dwi'n byw yn, so reit ar ymylon yr Carneddau, uwchben Bethesda. A os ni'n deud, os ni'n gorfod dewis un lle, sy'n gorfod bod cwmpen llafar. A dwi'n meddwl jyst am lot o'r rhesymau, mae rwla sy'n, wel, so dwi'n gallu mynd yna yn syth o'r tŷ, so yn ystod lockdown mae jyst dipyn bach o fatha oasis i fi, really. A ti'n byw yn yr ardal hefyd, so dwi'n siŵr ti'n adnabod yn lle'n iawn, ond mae yna jyst rhywbeth amdan yr cwm, mae jyst mor ddistaw, a does am lot o bobl yn mynd yna, so ti'n teimlo fatha ti efo'r lle i chdi dy hun, t'bo. A dwi'n lyfio'r enw Afon Llafar hefyd. Mae'n swnio fel fatha y syniad mae'r afon yn siarad neu'n paddablu neu'n sibrwd. Ti'n rili fatha pan ti'n cyrraedd i fyna, dyna o'ch ti'n clywed. So pan ti'n cyrraedd i fyny, so mae jyst yn eitha lle eitha calming i fod, dwi'n meddwl. So dyna lle swn i dewis. Mae o'n lle eitha hudol, dydy? Wel, diolch Marian am rhoi 10 munud iddyn ni heddiw i siarad amdan y cynllun ac hefyd rhoi dy hoff le iddyn ni. Pob lwc efo gweddill y cynllun. Diolch. So dwi yma rwan gyda gwestai newydd, sef John Roberts, archeolegydd y Parc. John oedd yn gyfrifol am ddatblygu cynllun tirwedd y Carneddau, ac erbyn hyn mae o'n arwain ar sawl prosiect archeolegol cyffrous o fewn y cynllun. John, gan mai ti sydd yn gyfrifol yn rhannol am ddatblygiad y cynllun, be nath i chdi deimlo fel bod hi'n amser i'r Carneddau cael y sylw? Ac oes na rhywbeth gwahanol yn archeolegol am yr ardal yma o gymharu a gweddill yr yrru? Swn i'n dweud, dwi'n wrth gwrs fel archeolegydd yn hoff iawn o'r ardal, ond mae'n ardal arbennig o dda, mae'n cymaint o nodweddion pwysig ac yn arbennig, yn wahanol iawn yn y Carneddau. Wel, mae'n anodd iawn i benderfynu lle gychwyn dweud y gwir, ond jyst i kind of pico rhai uchelbwyntiau allan. Swn i'n dweud mae'r hanes bwyaill Neolithic yn ardal Llanfechan a Penmaen Mawr, y Carneddau cladu o'r oes efydd sydd ar y copa yn y Carneddau, nid i gyd, ond dros llawer ohonyn nhw. Ac hefyd y system y ceiau o'r oes yr haearn a'r cyfnod y Rhufeiniaid yn kind of eithriadol o bwysig ac yn ddiddorol. Actually, does dim cymaint neu digon o ymwybyddiaeth ohonyn nhw, byddwn ni'n gallu deud, yn arbennig nid cymaint am yn heiddi. Ond hefyd mae yna bygythiadau sydd yn gwrthwynebu nhw, gan gynnwys pethau fel llystyfiant sydd wedi cymryd drosodd yn sawl ardaloedd ac yrrydiad sydd yn effeithio'r Carneddau sydd ar y copawn. Ond mwy nag unrhyw beth arall, dwi'n meddwl fod mae yna pwyslais arni sicrhau fod mae pawb yn gallu cymryd rhan mewn ac hefyd i fwynhau beth sydd yna a beth sydd arbennig am ein treftadaeth ni i gyd, sydd basically sydd ar ein trothwy ni
ydy. So o be dwi'n dall, mae yna nifer o brosiectau o fewn y cynllun yma sy'n mynd i fod yn helpu pobl i ddeallt yr archeolegion yma ac dod i ddeallt yr hanes sydd tu ôl iddyn nhw. Ti'n gallu siarad dipyn bach mwy amdan rhai o'r prosiectau yma? Ydw, wrth gwrs, dwi'n meddwl bod wnaethon ni creu prosiect eitha eang gyda llwyth o gyfleoedd gwahanol i gynulleidfaoedd gwahanol mewn ffordd. Herwydd mae'n ardal fawr ydy gyda llwyth o nodweddion gwahanol ac yn ddiddorol, a lot o bobl sydd yn byw o gwmpas o'r ardal mewn i lleoliadau lleol. Ar safbwynt o'r amgylchedd hanesyddol ac yr archeoleg, efallai pethau, swn i'n gallu torri fo i lawr mewn categoriau fel darganfod, cadwraeth ac hefyd dathlu, a mae yna cyfleoedd gwahanol dan y categoriau yna. Dan darganfod, swn i'n pwysleisio efallai i fynd yn ôl i'r bwyaill o'r Neolithig. Da ni'n sôn am rhwng 6,000 o flynyddoedd yn ôl a tua 4,000 o flynyddoedd yn ôl, neu 4. Mae'r gwaith yna yn cynnwys gwaith gyda ysgolion y gwmpas yr ardal ac ysgolion lleol, pobl ifanc, ond hefyd gyda gwirfoddolwyr amrywiol. Da ni'n ceidweithio gyda Partneriaeth gan gynnwys ymddiriedolaeth archeolegol Gwynedd, Gwynedd Archaeological Trust, a'r amgueddfa Mhenmai Mawr a Cadw a bobl eraill i sicrhau fod mae bobl lleol yn gallu cael cyfle i gloddio yn yr ardal i trio darganfod lle oedd bobl yn cael carreg a gweithio carreg i greu y bwyaill dwi'n sôn am. Mae'n anodd i ddisgrifio nhw dweud i gwir dros podcast efallai, ond cafodd llawer ohonyn nhw beth yw'r gair, sgleinio i fod yn hardd iawn, a beth sydd yn andros o ddiddorol amdano nhw ydy fod wnaethon nhw darganfod ei ffordd dros, da ni'n meddwl, canrifoedd ar draws Prydain i gyd. Maen nhw wedi cael ei ddarganfod yn Ddwyrain a'r De Llewyn a'r Gogledd Lloegr enghraifft, sydd yn, beth sydd yn curo fi fel rhywbeth o ddiddordeb ydy fod miloedd o blynyddoedd cyn cafodd Llythfaen ym Mhenmai Mawr i chwareli i'r strydoedd yn Lerpwl neu Penmai Mawr. Roedd y bwyaill yna yn cael ei ddarganfod ei ddanfon dros ardal mawr. Ac efallai roedden nhw'n pethau pwysig iawn ac nid jyst yn pethau dydd i ddydd, ond yn symbolaidd iawn. Felly mae yna cyfleoedd fel hyn, ond hefyd mae yna cyfleoedd i cymryd rhan yn pethau sydd yn anelu at cadw a chynnal nodweddion yr ardal. Enghraifft, o'n i'n sôn yn barod am y llystyfiant, pethau fel eithin a rhedyn hefyd, sydd wedi cymryd drosodd yn rhai ardaloedd archeolegol. Mae gwaith wedi digwydd i dorri y pris gyna yn y gorffennol, ond da ni wedi yn bwrpasol wedi osgoi y sefleoedd archeolegol oherwydd mae'r peiriant wrth gwrs yn gallu achosi difrod. Ond beth mae'r gwaith yna wedi golygu ydy fod mae fath o moroedd yn ynysoedd o eithin masif wedi tyfu ar draws rhai o'r safleoedd pwysig iawn. Felly, beth da ni'n trio wneud ydy gweithio gyda gwirfoddolwyr i fod allan yn y tirwedd, dysgu am pethau fel archeoleg ac ecoleg, tra hefyd yn cychwyn wneud pethau i ddatrys y problem yna i'r dyfodol. Dyna cwpl o brosiectau amdano ti. So mae'n swnio fel ydych chi'n mynd i fod yn brysur ofnadwy dros y blynyddoedd nesaf yn edrych ar hyn. Un o'r ffyrdd dwi wedi gweld ydych chi'n mynd i fod yn chwilio amdan yr archaeological sites yma ar draws y Carneddau ydy trwy prosiect mapio leader. Ydych chi'n gallu mynd i mwy o fanylder amdan be ydy technoleg lidar ac sut mae hwn yn gallu helpu ni yng nghyd-testun archeoleg? Ydw, ac mewn ffordd lle i gychwyn yna hefyd, oherwydd mae'n maes eitha mawr ydy.
lidar neu LiDAR ydy fath o kind of semi-acronym am light detecting and range finding, a beth ydy o, sensor sydd o dan awren, a maen nhw'n hedfan yn ôl ac ymlaen ac yn creu arolwg gyda lasers manwl iawn, maen nhw'n miliynau o bwyntio ddata, ac wedyn mae yna meddalwedd technegol iawn sydd yn prosesu'r pwyntiau yna i greu rhyw fath o model 3D o'r tirwedd. Ac, mae'n dechnegol, ond dwi'n siŵr fod bydd llawer o bobl sydd yn gwrando ar y podcast wedi clywed am LiDAR yn barod, ac hefyd wedi gweld rhaglenni ar teledu neu clywed pethau o radio neu beth bynnag sydd yn anelu a pethau fel prosiectau tramor, lle maen nhw wedi darganfod Mayan temples a pethau fel hyn. Wel, da ni ddim yn disgwyl unrhyw Mayan temples, ond beth da ni'n gwybod ydy bod mae'r LiDAR sydd yn fanwl iawn 0.25 metr yn arbennig o dda am ddangos sefydliadau archeolegol, ac da ni'n gwybod yn barod fod byddwn ni'n gallu darganfod llwyth o pethau newydd, a bydd na set-up i bobl i ddefnyddio i ddarganfod yr nodweddion yna, ac hefyd wedyn i fynd allan yn y tirwedd i gofnodi, arolygu ac yn y blaen, ac ychwanegu gwybodaeth, ac mae'r data yn ffantastig fel sylfaen dohongli i greu modeli 3D animations ac yna pethau arbennig fel hyn. So, da ni'n gwybod felly bod na canoedd o olion archeolegol allan ar y Carneddau, ac bod ni'n mynd i chwilio amdan a ffeindio mwy, dwi'n siŵr. Cwestiwn i orffan, be di hoff man archeolegol chi allan ar y Carneddau? Be di'r hoff beth ydych chi wedi ffeindio? Anodd. Mae'n rili anodd. Mae'n cymaint yna. So ni'n gallu deud ardal Maen y Bardd, Talfan Rowen, neu uwchben Penmaen Mawr, rhywle fel Waun Fawr, Llanfachan, ond actually, sy'n ni dewis Cwm Caseg, uwchben Gerlan Bethesda, herwydd mae'n mor agos at Bethesda, ond hefyd yn teimlo'n bell. Tro cynta, da chi'n mynd yna, mae'n kind of yn deimlo yn wag rhywsut, ond mae'n cymaint yna ar safbwynt yr archeoleg yn arbennig o'r kind of oes diwydiannol ac hefyd o gyn hanes, enghraifft, da ni'n o'r corlenni enwog y comin yna, mae yna ardal o aneddiadau cyn hanesyddol a kind of system caeau enfawr iawn, ac dwi wrth fy modd ymhen Cwm Caseg sydd yn teimlo yn eitha kind of alpaidd fel mae o. Ie. Wel, diolch i chi, John, am ddod yma i siarad iddyn ni dipyn bach amdan archeoleg y Cynllun Carneddau. A edrych ymlaen i weld beth ni'n ffeindio yn y dyfodol. A fyna, ac hefyd i gydweithio gyda bobl lleol i ddarganfod mwy a ddathlu beth sydd yna. Gwych. Diolch yn fawr. John. Fy ngwestai olaf fi ydy Abi Edwards sydd yn gweithio i'r Ymddiriedolaeth Genedlaethol fel ceidwad ardal y Carneddau. Dros y blynyddoedd nesaf mi fydd Abi yn arwain ar sawl prosiect o fewn y Cynllun ac yn gwneud lot o'r gwaith yma gyda cymorth gwirfoddolwyr. Diolch am fod yma efo fi heddiw, Abi, a beth sy'n ni'n licio gwybod ydy be nath arwain chdi i weithio yn y swydd yma, a be di dy gefndir di? Diolch yn fawr iawn, Beca. I fod yn onest, mae wedi bod yn dechrau od iawn yn y swydd yma. Nes i ddechrau yn mis Mawrth dwytha yma, felly dim wedi bod yn dechrau arferol iawn o gwbl. Ond i fod yn onest, do'n ni byth yn disgwyl cael math o swydd yma. Mae o'n swydd mor anhygoel yn gallu gweithio mor agos i adra yn bod o rachub yn wreiddiol, a yn gallu helpu amddiffyn lle dwi wedi tyfu fyny a lle dwi wedi chwarae fel plentyn. Mae'n anhygoel y deimlad. Dwi dal yn gorfod atgoffa fy hun pa mor lwcus ydw i'n gweithio yn y swydd yma. Ac oedd dy radd di yn yr byd yma, yn yr byd cadwraeth? Na,
Yn rhannol, oedd gennau un neu ddau o fodiwlar ecoleg, ond mewn endocrinoleg, o'n i'n gweithio rhan fwyaf, felly lot o gwaith yn y laboratory. Felly, dwi wedi gwneud lot o ddysgu yn ystod y swydd dros y misoedd dwytha yma. Ond, mae'n braf iawn gallu gweithio mor agos i adre. A o'n i'n methu Cymru gymaint oedd rhaid i fi ddod yn ôl. O'na galwad. Galwad y Carneddau yn rhy gryf. Mi oedd o, dwi'n gallu aros i ffwrdd. So, mewn diwrnod gwaith arferol, be mae diwrnod i abi yn edrych fel? Wel, mae bob amser yn dechrau fo panad. Mae'r swydd mae mor adweithiol ar y funud, yn wedi efo'r ha, da ni'n newydd gael, pan oedd lockdown di codi, y nifer o bobl nath ddod i'r mynyddoedd yn amlwg nath hynna ddod efo lot fwy o waith iddyn ni o ran dyletswydda tirfeddianwyr. So, oedden ni'n edrych ar ôl llwybra, camfeydd a ballu, a neud yn siŵr bod yr ardal yn aros yn ddiogel ac yn lan, yn rhydd o sbwriel a llygredd a ballu. Ond problemau parcio fyd, oedd hwnna'n wbath yn ddyddiol, a ni'n cael cwestiynau amdano fo. Ond so ar ôl yr ha yna, a gafon ni lot o tirlithiad gwahanol, gofyllnau hwnna fyny. So, yn aml, dwi'n yn gwybod beth fyddai'n neud yn ystod yr wsos, a yn y diwrnod, so swydd eitha reactif mewn ffordd ydy dy swydd di, felly? Yndi, yn enwedig efo Covid. Mae'n cadw'n pethau'n ddiddorol. A siarad am Covid, fel o'n i'n dweud, mae lot o dy swydd di i fewn i'r dyfodol wan efo'r cynllun yn mynd i fod yn gweithio efo gwirfoddolwyr. So, da ni wrth gwrs yn gobeithio rhyw ddiwrnod gan ni weithio eto efo gwirfoddolwyr. So, o ran y cyfleoedd gwirfoddoli, be sy'n dod i fyny, be gallith gwirfoddolwyr edrych ymlaen i gymryd rhan mewn? Mae gen i lot o gyfleoedd gwirfoddoli yn digwydd, lot o bethau gwahanol hefyd. Mae'n cynnwys plannu coed, i fod yn onest, mae'n cynnwys o'r gylchred i gyd o plannu coed, sydd yn dechrau fel hel hada, a plannu hada yn y meithrinfa, gwylio heina'n tyfu ac yn edrych ar ei ôl nhw, a wedyn plannu nhw yn ôl yn y tir, coed cynhenid i gyd. Byddwn ni hefyd yn clirio eithin o gwmpas hynebau archeolegol ar y Carneddau, bob math o bethau i bobl edrych ymlaen at. Waw, swnio fel mi fydd di'n brysur ofnadwy dros y blynyddoedd nesaf yma, Abi. Gobeithio fydd na ddigon o bobl i helpu fi hefyd. Ie, dwi'n siŵr. A ti di siarad dipyn bach am y prosiectau ac y cyfleon gwirfoddoli sydd ar gael. Be di'r bit o ti mwy excited amdan? Be di dy hoff ran di o'r cynllun? Enwedig ar ôl Covid, jyst gweld pobl eto. Mae'r cyfleoedd gwirfoddoli yn ffantastig. Mae'n dod â gymaint o bobl gwahanol, o gefndiroedd gwahanol. Mae'r jyst y cyfle yna i gael bob math o bobl at ei gilydd sydd efo interest amdan helpu bywyd gwyllt. Mae'n jyst gret o gallu cyfarfod o bobl yna. Dyna beth dwi'n mwynhau fwyaf ydy gweld rhesymau pobl am eisiau dod allan a helpu a rhoi yn ôl i'r amgylchedd. Dwi definitely yn edrych ymlaen i cael bod allan ar y tir eto. A dwi'n gwybod, ti'n mynd i fod yn mynd â fi am dro di Llun at Moel Faban, dydan? Wyt ti'n gallu deud dipyn bach amdan y math o henebion ac y math o bethau fyddwn ni'n mynd i weld allan ar Moel Faban di Llun nesaf? Dwi'n meddwl un o'r pethau fwyaf diddorol, mae yna gymaint o bethau amdan Moel Faban, oherwydd ydych chi'n gweld gymaint o farc mae pobl wedi cael. Peth cyntaf pan ydych chi'n edrych ar y mynydd yna, ydych chi'n gweld yr incline yn mynd fyny'r mynydd, a ar y top ydych chi'n gweld yr Carneddau hefyd, a mae yna fynwent Carnedd ar Moel Faban hefyd sydd yn dyddio nôl at oes yr Efydd. Roedd amlosgiadau yn cael ei ymarfer adeg yno, oedden nhw'n gyffredin iawn. A dwi newydd ffeindio allan hefyd bod di gael ei ddarganfod
yn un o'r cens yma sydd yn ddiddorol dros ben. Ond jyst y math yna bethau, o'n i'n byw o flaen fel Moel Fadan, a jyst faint da ni ddim yn gwybod, neu do'n ni ddim yn gwybod amdan yr archeoleg o'r ardal. Mae pethau dwi'n darganfod gymaint bob diwrnod amdan y pethau yma. Ond mae'n ddiddorol iawn. Mae'n gymaint i ffeindio allan amdan y Carneddau does, ac gymaint o hanes tu nôl i bob dim. So, ti'n mynd â fi am dro i Moel Faban di llun, ond os fysa chdi, lle ar y Carneddau fysa chdi yn mynd â fi i ddangos dy hoff le di? Dwi'n meddwl mae o rhwng bwlch Erol Farchog a sbio draw at Craig yr Ysfa. Mae'n ardal mor anhygoel. Dwi'n yn gwybod sy'n ddisgrifio fo, rhaid i chi fynd yna, mae'n eitha o le. Mae'n anhygoel. Golygfeydd gwych, dwi'n siŵr. Oes. Wel, dwi'n edrych ymlaen i cael mynd yn yna efo chdi rhywbryd yn fuan, ac allan mynd â panad efo ni. Mae'n swnio'n gres. Nes i ffeindio ffosil yma na fyd, allan mae'n i ffeindio yn y heini. Gwych. Diolch, Abi, am rhoi dipyn bach o dy ddiwrnod iddyn ni. Dwi'n gwybod bod chdi'n ofnadwy o brysur ar y funud. Mae'n braf cael clywed amdan yr holl gyfleoedd gwirfoddoli, ac jyst gwybod bod yna rhywun angerddol yn rhan o'r cynllun yma. So, edrych ymlaen i weld beth wedi wedi wneud os y blynyddoedd nesaf. Diolch yn fawr iawn, Beca. Felly dyna ni, diwedd ar y podlediad. Diolch i'r holl westau am gymryd rhan ag am y sgwrs difyr heddiw. Mi fydd holl gyfleoedd i ymwneud â'r cynllun yn cael ei hysbysebu ar ein platfformau cyfryngau cymdeithasol, yn ogystal ar e-bulletin achlysyrol. Felly, os ydych chi wedi eich ysbrydoli i gymryd rhan yn y cynllun yma, cofiwch i gadw lygad allan am y diwygiadau yma. Mi gymera una y cyfle i'ch hysbysebu am y grantiau cymunedol fydd ar agor o'r 30 o Fawrth. Bydd hwn yn gyfle i fudiadau lleol drio hyd at 5,000 o bunnoedd i greu prosiectau neith helpu i gymunedau Carneddau i ddysgu, gwarchod a dathlu ei ardal. Diolch o galon iddo chi am ymuno efo ni heddiw i gael blas o Cynllun y Carneddau, a mi welwn i chi'n fuan.